Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa, khasnya Dr. Azmi dan Puan Majini sebagai host kuliah kita pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan salah satu puak sesat dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu puak Murji'ah. Kita telah bahas 3 puak sebelumnya yang menurut Nabi akan masuk ke dalam neraka walaupun mereka adalah umatnya, tapi setakat umat ijabah menjadi orang Islam, tapi bukan ittiba', bukan mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam sepenuhnya. Pertama Syiah, yang kedua Khawarij, yang ketiga Mu'tazilah, dan hari ini yang keempat yaitu Murji'ah. Kita telah bahas minggu lalu tentang Murji'ah pada siri yang pertama. Apa makna Murji'ah? Murji'ah diambil dari kata al-irja', yaitu suka menangguh-nangguhkan. Bukan saja menangguh-nangguhkan amalan, malah lebih tepat mereka punya pandangan menangguh-nangguhkan hukuman Allah. Mereka adalah golongan yang tidak ada prinsip. Orang yang selalu, kalau dalam istilah biasa, berada di atas pagar. Tidak memihak ke sini, tidak memihak ke sana. Murji'ah. Orang buat dosa macam mana pun, jangan salahkan dia. Tak patut dia ditegur. Biarlah Allah saja nanti menghukumnya di akhirat. Jangan larang orang rasuah. Jangan larang orang berzina. Jangan salahkan kalau orang tidak tutup aurat. Jangan salahkan kalau orang itu tidak salat dan puasa. Biar Allah sajalah yang hukum mereka itu di akhirat nanti. Tuh ciri-ciri Murji'ah. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati,
Ada tak dalam masyarakat mereka yang beranggapan mereka dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah tapi punya prinsip seperti ini? Ada tak? Ada. Jangan-jangan kita pun termasuk golongan ini. Tak pasal-pasal kita sudah termasuk ke dalam Murji'ah. Okey, cukup itu sebagai mukaddimah untuk memudahkan menyambung dengan pelajaran hari ini. Pelajaran kita pada hari ini sebagai sambungan pelajaran minggu lalu, lihat muka surat 135 dari buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3, halaman 135. Murji'ah sebagai mazhab. Hadirin dan hadirat, setuju atau tidak setuju? Dari kalangan umat Islam hari ini, bila disebut mazhab, mereka batasi pada 4 saja. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Bila disebut mazhab, mereka persepsi mereka salah satu mazhab itu saja. Menurut Uday tak salah. Tidak salah mazhab yang 4 itu. Tapi mazhab yang 4 itu adalah mazhab fiqhiyah. Fiqhiyah, maknanya mazhab fiqh. Salat, puasa, zakat, haji, wuduk, tayamum, itu yang dibahas oleh 4 mazhab tadi. Tentang amalan, tentang syariat. Ia bukan mazhab akidah. Mazhab akidah ini seperti yang digambarkan oleh baginda ada 73. Sabda baginda, umatku akan berpuak-puak 73 puak. Dari 73, 72 daripadanya masuk neraka. Kecuali 1. Ketika ditanya, siapa puak yang 1 itu? Hanya mereka yang selamat dari neraka. Hanya mereka saja yang layak masuk syurga. Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Puak inilah yang dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahli, pengikut, sunnah Nabi, wal Jamaah, dan jamaah yang paling utama untuk kita ikut adalah para sahabat. Atau dengan kata lain, 3 kurun yang pertama.
macam mana agama mereka, macam mana akidah mereka, begitu murni, tidak bercampur syirik. Bagaimana ibadat mereka, ikut cara Rasul, tidak buat bid'ah. Macam mana akhlak mereka, luhur dan mulia. Itu sebabnya 3 kurun pertama pernah mendapat sanjungan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Sebaik-baik manusia, manusia yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Siapa mereka? Kalau tidak sahabat Nabi, tabi'in, tabi'in. Itu sebabnya akhir-akhir ini Ustaz cenderung mengajak, sekedar mengajak, bukan memaksa. Mari kita miliki agama macam agama orang-orang 3 kurun pertama yang kita sebut sebagai manhaj salafi. Manhaj maknanya method, sistem, kurikulum, syllabus. Manhaj dalam bahasa Arab maknanya at-tariqul wadih, jalan yang jelas, nyata, clear, yang pernah dicontohi oleh manusia-manusia yang hidup pada 300 tahun pertama. Sekali lagi, mazhab ada 2 jenis. Ada mazhab dalam bidang fiqh, itu yang 4 itu, yang diiktiraf. Semuanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam bab fiqh ada 4 yang diiktiraf. Ikutlah mazhab Hanafi, sebagaimana yang diikuti oleh umat Islam Afghanistan, Pakistan, India, Turki. Majority mereka ikut mazhab Hanafi dalam fiqh. Maliki pada umumnya diikuti oleh umat Islam di Afrika Barat, Maghribi atau Maroko, Tunisia, Aljazair. Pada umumnya mereka bermazhab Maliki dalam fiqh. Mazhab Syafi'i pada umumnya negara-negara di Nusantara, Indonesia, Malaysia, Selatan Thailand, termasuk Mesir. Ada juga yang bermazhab lain, Hanafi. Dan yang terakhir, Imam Ahmad Ibnu Hanbal dipanggil mazhab Hambali. Seperti Arab Saudi, dalam fiqh mereka cenderung kepada Hambali, bukan Wahabi. Hanya orang jahil saja yang mengatakan Arab Saudi itu mazhab Wahabi. Orang yang kurang baca. Ini pernah belajar 10 tahun, 8 tahun di Arab Saudi. Ingin mengetahui pegangan, kita kena baca mereka punya perlembagaan. Mazhab resmi mereka adalah Hambali, tapi tidak ta'assub Hambali. Mereka lebih cenderung mengikuti mana yang lebih kuat dalilnya.
Tapi pada umumnya Hambali, bukan Wahabi. Okey, itu mazhab fikih. Antara satu dengan yang lain dari empat itu boleh diikuti. Itu sebabnya umat Islam, andai kata naik haji, ikuti saja imam mereka, walaupun imam mereka bermazhab Hambali, Mekah, Madinah. Oh, mereka tak pakai kunut. Oh, mereka membaca bismillah perlahan pada permulaan Al-Fatihah. Begitu mazhab Hambali. Mereka juga ada dalil. Tidak ada salah kita ikuti. Jangankan pergi ke Mesir, maaf, jangankan pergi ke Mekah, Madinah. Di Malaysia sendiri, ada masjid India, ada masjid Pakistan. Kecenderungan mereka dalam beramal mazhab Hambali, mazhab Hanafi. Kita pun ikut, tidak jadi masalah. Orang India berapa banyak, Pakistan, Bangladesh datang ke Malaysia, berjamaah juga dengan imam yang mazhab Syafi'i, no problem. Tak ada masalah. Nah, sekarang kita berpindah ke mazhab akidah. Mazhab akidah bukan Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i, bukan. Ada namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu mazhab akidah yang membahas masalah usuluddin. Syiah, itu mazhab akidah. Mu'tazilah, mazhab akidah. Termasuk Murji'ah. Minggu-minggu yang akan datang, insya-Allah kita akan belajar pula tentang mazhab-mazhab lain. Qadariyah, Jabariyah, Qadianiyah, Ahmadiyah, dan lain-lain. Itu semua pembahasan tentang akidah. Itu sebabnya Ustaz berusaha untuk membezakan. Kalau Syiah macam ini, bagaimana Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ustaz tidak cakap bagaimana Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. No. Begitu juga Khawarij yang suka mengkafir-kafirkan orang. Macam mana Ahlus Sunnah? Ahlus Sunnah kata tidak. Dosa besar macam mana pun yang dia buat, kita tak boleh kafirkan orang. Cuma dia dipanggil dengan mukmin fasik. Still ada iman, tapi dia dah mula jadi orang yang durhaka. Imannya dah mula rosak. Jangan kata kafir. Itu Ahlus Sunnah. Murji'ah tidak. Mu'tazilah pula. Jangan percaya adanya Isra' Mi'raj. Sebab itu tak masuk akal. Perjalanan yang sejauh itu, Mekah, Palestin, kemudian naik ke langit, 1, 2, 3, kemudian balik, berulang kali pula minta penurunan salat dari 50 waktu menjadi 5 waktu. Takkan berangkat habis Isyak sebelum subuh dah balik sampai ke Mekah. Impossible. Tidak logik. Mustahil. Itu Mu'tazilah. Karena mereka yang menjadi ukuran utama mereka akal. Bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Sebab mereka dinama Mu'tazilah. Dibandingkan dengan Ahlus Sunnah,
Bukan Syafi'i, Maliki, Hambali, bukan. Sebab dibandingkan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Demikian juga pembahasan kita pada pagi ini. Kita membahas tentang tentang Murji'ah. Kita compare dengan pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oleh sebab itu sekali lagi Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah mazhab akidah, bukan mazhab fiqh. Itu yang kita heran. Awak bermazhab Syafi'i dalam amalan, tapi tidak bermazhab Syafi'i dalam akidah. Mengapa? Asy'ariyah Maturidiyah muncul jauh setelah wafatnya Syafi'i. Asy'ariyah Maturidiyah muncul 300 tahun sesudah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekedar bertanya, apalagi Rasulullah, para sahabat, tabi'in, tabi'in, bukan Asy'ariyah. Asy'ariyah diasas oleh Abu Hasan. Al-Asy'ari. Abu Hasan Al-Asy'ari. Keturunan Abu Musa Al-Asy'ari. Itu di zaman Sayyidina Ali. Yang jadi wakil ketika majlis tahkim. Abu Musa Al-Asy'ari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jangan jadi orang yang buta sejarah. Anda mau ikut, silakan. Tapi kita kena faham macam mana akidah di zaman Nabi, akidah di zaman Abu Bakar, para sahabat, tabi'in dan tabi'in, sebab mereka yang mendapat sanjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan akidah pegangan mereka itulah yang paling murni. Nah sekarang kembali kepada Murji'ah. Murji'ah sebagai mazhab. Kita tadi bercakap tentang mazhab. Mazhab ada berapa macam? 2. Mazhab fiqh ada 4 yang diiktiraf. Banyak lagi tapi tidak diiktiraf. Tapi mazhab dalam akidah yang diiktiraf satu saja, yaitu mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah mazhab dalam akidah. Banyak yang sesat. Syiah sesat. Bukan ustaz yang cakap. Khawarij sesat. Mu'tazilah sesat. Tempat mereka neraka, kata Nabi. Bukan Uday yang cakap. Termasuk ini Murji'ah. Nanti kita akan compare, bandingkan Murji'ah punya keyakinan begini, Ahli Sunnah begini. Ini yang akan datang, insya-Allah. Tajuk yang kita akan bahas pada pagi ini
Tidak banyak. Dua saja. Pertama, Murji'ah sebagai mazhab, dan yang kedua, akidah Murji'ah. Macam mana akidah mereka? Jika dibandingkan dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan fiqh ya, akidah, keyakinan. Kita baca, sebab hanya 2-3 helai saja. Para sahabat yang nama-nama mereka kita sebutkan di atas. Masih ingat siapa mereka? Termasuk orang-orang utama Siti Aisyah radhiyallahu anha, Abdullah bin Umar ibn Al-Khattab, dan lain-lain. Tidaklah sampai membentuk satu mazhab. Mereka tidak bentuk satu mazhab. Tetapi mereka hanya mengambil sikap berdiam diri dan menjauhkan diri dari kemelut politik pada zaman fitrah itu, zaman fitnah itu. Munculnya Syiah yang terlalu menyanjung Sayyidina Ali, Murji'ah yang mengkafirkan Sayyidina Ali, Wasil bin Atta keluar dari Abu Hasan al-Asy'ari, daripada Hasan al-Basri, membentuk mazhab Mu'tazilah. Sahabat-sahabat Nabi yang tak mau melibatkan diri dengan kemelut politik zaman itu, mereka tidak buat satu mazhab sendiri. Tak. Namun akhirnya, sama halnya dengan apa yang berlaku pada puak Khawarij dan Syiah, yang pada mulanya hanya membicarakan tentang persoalan politik dan kekhalifahan, tetapi akhirnya puak-puak tersebut menjadi mazhab-mazhab dalam akidah atau usuluddin. Nah ini dia. Ini yang Ustaz cakap. Bukan mazhab dalam fiqh, tapi mazhab dalam akidah atau nama lainnya usuluddin. Demikianlah akhirnya puak Murji'ah ini seterusnya turut membincangkan persoalan akidah, bukan politik saja. Mereka sampai bincang persoalan akidah atau keimanan atau tauhid. Pemimpin puak Murji'ah ini dia pengasasnya, Hasan bin Bilal al-Muzni. Al-Hasan bin Bilal al-Muzni yang wafat pada tahun 152 Hijriah. Umur Imam Asy-Syafi'i baru 2 tahun ketika itu. Syafi'i lahir 150. Ni Hasan bin Bilal ini, dia lahir tahun 152. Maaf. Ustaz betulkan, yang wafatnya tahun 152, bukan lahirnya. Dia mati, ini pengasas ajaran Murji'ah, Hasan bin Bilal al-Muzni mati, umur Syafi'i baru 2 tahun. Coba kita tengok apa pandangan Muhammad Farid Wajdi di dalam kitabnya Dairatul Ma'arif Al-Qurnul Ishrin.
Muhammad Farid Wajdi, jilid yang ke-5, halaman 195. Apa kata beliau? Ini bukan Ustaz reka, ada rujukannya. Apa kata beliau? Puak Murji'ah yang terkeluar, puak Murji'ah yang terkeluar dari Jabariyah dan Qadariyah terbagi kepada 5 puak. Siapa Jabariyah? Siapa Qadariyah? Itu kita akan bahas insya-Allah pada minggu hadapan. Qadariyah. Minggu berikutnya Jabariyah. Mereka yang keluar dari Qadariyah dan Jabariyah, walaupun kedua-duanya Qadariyah dan Jabariyah juga sesat, mereka keluar. Lalu mereka namakan puak mereka sesuai dengan nama pengasas. Yang pertama namanya puak Yunusiyah, diasas oleh Yunus bin Aun. 1. Yang kedua, Al-Ghassaniyah, diasas oleh Ghassan Al-Murji. Puak yang ketiga, semuanya ini Murji'ah, dipanggil dengan puak As-Saubaniyah, diasas oleh Sauban bil Murji. Ada lagi puak Murji'ah yang keempat, namanya Autumuniyah, diasas oleh Abu Mu'az At-Ta'amuni. Dan yang terakhir, yang kelima, puak Al-Murisiyah, diasas oleh Bashar Al-Murisi. Ini sekedar maklumat. Sebagaimana Syiah, ada yang Syiah Imam 12, ada Syiah yang dipanggil dengan Sabaiyah, ada Syiah bermacam-macam. Begitu juga Mu'tazilah dan Khawarij. Murji'ah ada 5 puak pula di dalam Murji'ah. Dah. Sekarang yang paling mustahak sisa masa ini, kita ingin bahas pula akidah Murji'ah. Yang bagi orang yang Ahlus Sunnah wal Jamaah merasa sangat pelik mereka punya pandangan. Pertama sekali, dia 2 saja. Pertama sekali, keyakinan Murji'ah, iman seseorang sempurna. Iman seseorang sempurna walau orang tersebut melakukan dosa. Tak sedikit pun rosak. Ada tak? Kita baca sedikit. Murji'ah, kata mereka, iman hanyalah mengenali Allah dan Rasulnya sahaja. Kenal Allah, kenal Rasul, dah sempurnalah iman orang itu. Kata Murji'ah. Maksudnya, jika seseorang sudah kenal Allah dan Rasulnya, maka sudah cukuplah baginya untuk dipanggil mukmin. Sebagaimana anggapan sesetengah umat Islam Nusantara, bahwa dia orang beriman itu sebab dia dah mengucap 2 kalimah syahadat, padahal tak salat, tak tutup aurat, padahal rasuah, padahal berzina. Sebenarnya dia lebih layak dipanggil Murji'ah, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini perlunya kita tahu apa dia keyakinan Murji'ah. Iman seseorang hanya perlu kepada kenal Allah, kenal Rasul.
dosa banyak macam mana pun, sedikit pun imannya tak rosak. Malah ada di antara mereka yang radikal, yang ekstrim, mendakwa bahawa iman seseorang tidak sedikit pun rosak kalau ia sudah mengenal Allah dan Rasulnya, walaupun ia menghina Al-Quran, menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun sujud pada berhala. Ini yang ekstrimnya. Walaupun tidak salat, walaupun minum arak dan lain-lain. Ringkasnya, menurut Murji'ah, cukup hanya dengan ikrar dalam hati, yang dalam bahasa Arabnya disebut innal iman huwal iqraru bil qalbi. Iman cukup meyakini Allah dan Rasul dalam hati. Semua jenis dosa sedikit pun tidak menjejaskan imannya. Beza tak dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Kenal tak cukup. Apalagi kita ikut kuliah subuh minggu lalu. Apa makna asyhadu yang diletak di depan la ilaha illallah? Apa makna asyhadu bila letak di depannya Muhammad Rasulullah? Itu sebabnya rukun dua kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah, ikrar dengan lidah. Mesti diikuti dengan benarkan dalam hati tanpa ragu. Dan yang ketiga, laksanakan dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat. La ilaha illallah menuntut kita agar taat pada Allah, buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Muhammad Rasulullah menuntut agar kita ikut sunnah Nabi, buat sunnahnya, jauhi larangan Nabi. Itu Ahlus Sunnah. Murji'ah tidak. Ucap saja 2 kalimah syahadat, dah mukmin hakiki. Mungkin ada di antara kita yang pagi ini baru tahu bahawa itu rupanya keyakinan Murji'ah, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bagi mereka iman tidak boleh bertambah dan tidak boleh berkurang. Ini satu lagi. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak begitu. Nanti kita compare. Antaranya orang yang taat dengan orang yang bergelumang dosa sama saja. Orang yang taat dengan orang yang bergelumang dosa sama saja. Mereka tidak disiksa. Karena bagi mereka amalan tidak termasuk ke dalam bahagian daripada iman. Mereka tidak masukkan amal itu bahagian dari iman. Itu sebabnya mereka kata, tangguhkan sajalah hukumannya nanti di akhirat. Biar Allah yang menghukum. Jangan menghukumkan seseorang itu kafir, munafik, fasik. No. Nah, sebagai perbandingan, coba dengar. Apa kata Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ini pegangan kita. Kata Ahlus Sunnah wal Jamaah, seseorang barulah digolongkan beriman jika meyakini 6 prinsip iman. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman pada hari kiamat, dan iman pada takdir. Ada 6 rukun iman. Jika mukmin melakukan dosa besar, walaupun ketika itu mereka belum lagi kafir, tapi paling kurang sudah mula rosak iman dan mereka dipanggil mukmin fasik. Lelaki yang tidak salat, mukmin fasik.
Mukmin maknanya masih lagi beriman, tapi fasik, mukmin yang durhaka. Wanita yang tidak menutup aurat keluar rumah, mukminah fasiqah. Dia tak kafir lagi. Jangan kafirkan orang yang dedah aurat. Tapi ada tambahannya fasiqah. Wanita beriman tetapi durhaka kepada Allah. Itu Ahlus Sunnah. Itu sebabnya kalau ada keluarga atau anak yang buat perkara yang kurang senonoh untuk melakukan produk, si ibu pula bela. Biarlah itu cara dia. Biarlah Allah yang menghukum. Jangan tegur. Murji'ah. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau tidak segera tobat, takkan selamat. Nabi cakap, bukan Ustaz cakap. Neraka tempat orang macam itu. Padahal Allah telah berfirman pada ayat 6 surat At-Tahrim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Tak pasal-pasal jadi murji'ah. Demikian juga perbuatan syirik, seperti menyembah berhala dan menghalalkan apa yang diharamkan oleh syarak. Seperti menghalalkan arak, menghalalkan zina, menghalalkan judi dan lain-lain, boleh membawa kepada kufur. Bukan minum araknya, tapi menghalalkan. Ala arak itu bukan haram pun. Zina itu bukan haram pun. Itu bukan lagi namanya mukmin fasik, tapi kafir. Kafir karena apa? Karena berzina kah? Bukan. Karena dia kata zina itu tidak haram. Minum arak itu tidak haram. Itu hukumnya kafir. Kita tidak menuduh siapa-siapa ya. Kita hanya hendak sebut hukum. Kafir. Dengan kata lain, murtad. Hadirin dan hadirat, kita belajar akidah macam ini. Akidah tidak ada belok-belok, tak ada. Kalau kafir, katakan kafir. Kalau fasik, katakan fasik. Mau ikut, tak mau ikut, itu terserah anda. Tapi bagi orang yang tahu, kena sampaikan. Malah Ustaz harapkan sangat video seperti ini, juga video pagi tadi kuliah subuh tentang 2 rukun kalimat tauhid. Tolong share. Terutama kepada kaum keluarga dan kawan-kawan yang disayangi. Masalah mereka ikut, tak mau ikut, itu bab lain. Nah, yang kedua. Apa dia yang kedua, Pak Ustaz? Kalau tadi iman seseorang sempurna walaupun dia melakukan dosa, itu satu. Yang kedua, akidah murji'ah. Yang kedua, akidah menangguhkan hukuman. Ini yang kita telah jelaskan dengan panjang lebar sebelum ini. Kata murji'ah, mereka berkeyakinan bahawa segala kesalahan manusia ditangguhkan sahaja sehingga dihadapkan ke hadapan Allah untuk diadili pada hari kiamat. Jangan hukum sekarang. Itu sebabnya mereka menafikan
adanya hukum potong tangan bila mencuri, hukum sebat atau dirajam orang yang berzina, hukum sebat bila minum arak. Jangan. Mereka kata tak perlu itu semua. Biar Allah saja hukumkan di akhirat nanti. Itu sebabnya kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah mesti ada keinginan dalam hati ini kiranya negara kita menjadi negara Islam yang melaksanakan hukum hakam Allah, hukum hudud, hukum qisas. Masalah tercapai tak tercapai itu bab lain. Apa sebab? Hukuman dalam Islam tak boleh dilakukan oleh individu. Dapat tangkap pencuri dalam rumah. Lalu si ayah kata, asah parang panjang nak. Ayah nak potong. Tak boleh, tak boleh. Jumpa orang berzina, kita sendiri yang rajam. Tak boleh. Terhadap peminum arak, kita sendiri yang sebat. Tak boleh. Sebab hukum Islam mesti dilakukan oleh negara atas nama negara Islam. Macam mana hukum Allah akan dilaksanakan bila negara Islam itu tak wujud? Itu sebabnya umat Islam mesti sangat marah kalau orang yang coba mencabar Malaysia sebagai negara Islam. Kita tahu, kita namakan negara Islam walaupun tidak sepenuhnya kita dapat laksanakan. Tak mengapa. Sedikit demi sedikit tak mengapa. Tapi terhadap orang yang ingin mencabar, kami tak setuju. Langkah mayatku dahulu. Kalau ingin menjadikan Malaysia negara Islam, pernah dikatakan oleh seseorang kafir yang sekarang sudah mati. Semua kita tahu. Kita mesti pertahankan. Sebagaimana dalam perlembagaan, Malaysia adalah negara Islam yang bermazhab Syafi'i, okey? Yang berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ingat ya, Ahlus Sunnah wal Jamaah itu akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, menurut puak ini, segala ayat-ayat hukum yang terdapat di dalam Al-Quran, seperti hukum qisas, hudud dan lain-lain, tidak ada gunanya karena semua kesalahan akan ditangguhkan di akhirat nanti. Ada tak dari kalangan masyarakat kita yang berpahaman macam ini? Tanpa disadari, mereka murji'ah, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan buat hudud, jangan buat qisas, jangan. Nanti apa kata negara lain? Kita dikatakan sebagai orang zalim. Ini yang Ustaz selalu sebut. Pelajaran akidah macam ini tidak begitu disebar secara meluas. Akidah sekedar belajar sifat 20. Dari awal hingga mati. Sifat 20 saja. Yang macam-macam ini nih tidak didedahkan dengan jelas. Sehingga orang awam menjadi confused. Ustaz, dedahkan perkara ini semuanya ada rujukan. Kalau kita tak pernah dengar
tidak bermakna perkara itu tidak wujud. Tidak bermakna perkara ini tak pernah ditulis. Cuma kita saja yang belum baca. Cuma guru-guru kita, guru-guru di Asia Tenggara tidak tekankan sangat masalah akidah. Sebagaimana yang Ustaz jelaskan pagi tadi dalam kuliah subuh. Mereka bukan main lagi berpegang teguh dengan rukun salat yang 13. Tak sah. Jangankan 13, 10, 7, 5, 3, satu pun rukun salat tidak dipenuhi. Batal, tidak sah, Allah tak terima. Begitu juga rukun puasa, zakat, haji. Tapi tidak banyak yang bahas tentang rukun la ilaha illallah. Tak banyak bahas tentang rukun dua kalimah syahadat. Dua kalimah syahadat diletakkan sebagai rukun nomor 1. Ada rukunnya, ada syaratnya. Tapi tidak diajar dengan meluas. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz pesan, tolong share video itu. Juga tolong share video ini, YouTube ini, pada orang-orang yang kita sayang. Sangat mustahak pelajaran ini. Sebab karena kejahilan, akhirnya kita tak pasal-pasal jadi murji'ah. Itu sebabnya akidah murji'ah kita perlu jelaskan. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, tentang hukuman ditangguhkan menurut kacamata Ahlus Sunnah wal Jamaah bagaimana? Ini dia. Ahlus Sunnah wal Jamaah berkata, kami sangat menentang pahaman murji'ah di atas. Mereka berkeyakinan bahwa kita umat Islam telah diberi ukuran oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa kita umat Islam telah diberi ukuran oleh Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya di dalam Al-Quran, bukan akal. Bukan akal. Allah Subhanahu wa taala. Lihat surat Al-Maidah ayat yang ke-38. Apa kata Allah? Al-Maidah ayat 38. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau di sini disebut kita umat Islam telah diberi ukuran oleh Allah dan Rasulnya di dalam Al-Quran, di dalam hadis Rasulnya, bukan akal. Kita boleh lihat pada ayat 46. Kalau tidak salah, surat Al-Ahzab. Ayat 36. Bukan Al-Maidah. Lihat ayat 38 Al-Maidah, itu tentang orang yang mencuri, laki-laki dan perempuan. Hendaklah mereka dipotong tangannya. Betul. Itu dari surat Al-Maidah ayat 38 yang berbunyi wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalam minallah wallahu azizun hakim. Sudah ada ketentuan. Siapa yang berzina, siapa yang mencuri, asariqu, laki-laki, wasariqatu,
yang mencuri perempuan, potong tangannya sebagai balasan terhadap perbuatan mereka. Sudah ada ketentuannya. Kalau tidak salah dalam surat An-Nur ayat 2, Az-zani waz-zaniyatu, penzina laki-laki dan penzina perempuan, hendaklah mereka disebat. Tapi penjelasannya, sebatan ini untuk muda-mudi yang belum pernah kahwin. Sedangkan menurut hadis Nabi, yang pernah kahwin hendaklah dirajam sampai mati. Allah Subhanahu wa taala sungguh banyak dalam Al-Quran menyebut tentang hukum qisas, tentang hukum zina, tentang hukum mencuri. Kata Murji'ah, tak payah dilaksanakan hukum itu. Sebab hukuman itu biar saja Allah yang hukum di akhirat nanti. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak begitu. Sebab Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah telah tetapkan hukum-hukum tertentu dalam Al-Quran dan hadis Nabi yang sahih. Sebagai contoh dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, man baddala dinahu faqtuluh. Siapa yang menukar agamanya, maknanya murtad, hendaklah mereka itu dibunuh. Ustaz bercakap tentang apa hukum Allah dan Rasul dalam Quran dan hadis, bukan apa yang berlaku ya. Masalah ia belum lagi dilakukan oleh pihak pemerintah, itu masalah lain. Itu sebabnya kita mesti berdoa agar pemimpin-pemimpin kita perlu ikut ajaran Allah semampu yang mereka boleh. Dan jangan harap andai kata pemimpin tertinggi itu terdiri dari orang kafir. Sini mengapa politik Islam itu sangat mustahak. Semampu yang kita boleh. Ingat selalu panduan dalam agama, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Paling kurang kemampuan kita kalau ingin memilih pemimpin, pilih pemimpin yang beragama Islam dan pemimpin beragama Islam yang relatif baik dibanding dengan yang lain-lain. Wallahu a'lam. Itu panduan politik dalam Islam. Ustaz tak mau bercakap banyak tentang politik. Tapi Ustaz tidak setuju kalau dikatakan Islam tidak ambil berat tentang politik. Salah sangat. Macam mana hukum hakam Allah akan dilaksanakan andai kata tidak terbentuk negara Islam? Cukuplah itu sebagai kunci. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba dengar. Nih, surat An-Nur ayat 2. Terhadap penzina lelaki dan penzina perempuan. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebagai ketua negara Islam, apa kata Nabi? Menunjukkan betapa adilnya baginda. Wallazi nafsu Muhammadin biyadih. Demi tangan Muhammad, maaf, demi diri Muhammad di tangannya. Ini sama dengan wallahi, demi Allah, sama. Demi diri Muhammad di tangannya Allah. Lau saraqat Fatimah laqata'tu yadaha. Andai kata Fatimah putri Nabi Muhammad mencuri,
aku sendiri yang akan potong tangan. Murji'ah, kamu mau buang ke mana hadis Nabi ini? Nabi lakukan hukuman di dunia lagi. Andai kata, bukan maknanya Fatimah mencuri. Begitu keadilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbeza dengan setengah pemimpin pada akhir zaman, kalau orang lain berbuat, dia hukum. Kalau saudara marah sendiri, senyap. Kalau para pembesar yang dia kenali dan dia sanjung, rasuah, dia coba bebaskan. Tapi orang awam, marhain, mencuri, walaupun kecil, dihukum. Sangat beza dengan pemimpin yang dikehendaki oleh Islam, sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira topik kita pada pagi ini sangat penting, sebab Ustaz bukan menuduh, tapi sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi sebenarnya mereka Murji'ah. Ingat, Murji'ah tidak akan selamat. Akidah mereka rosak. Sebab itu, buku ini Ustaz namakan Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jilid 1, jilid 2, jilid 3. Jilid 3 ini menerangkan golongan-golongan selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu, ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, masukkanlah kami ke dalam golongan orang yang bermazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, sama ada dari sudut akidah maupun dari sudut syariah. Sebab hanya golongan ini saja yang akan selamat dunia dan selamat di akhirat. Kami bersyukur, ya Allah, pada pagi ini kami telah didedahkan tentang dua akidah Murji'ah yang sangat bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Barangkali kami dulunya ada sedikit ciri-ciri Murji'ah, tapi kami mengakui, ya Allah, kami tak tahu. Rupanya itu bukan keyakinan puak yang selamat. Rupanya pagi ini kami baru tahu itu adalah akidah atau keyakinan Murji'ah, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oleh sebab itu, kami mohon, ya Allah, kiranya Engkau berilah dorongan, taufik-Mu, agar kami senantiasa mendalami selok-belok agama, terutama sekali yang berkaitan dengan akidah, supaya amal kami tidak rosak, tetapi sebaliknya Engkau terima sebagai amal saleh. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan akhir yang baik, akhir dalam iman, sebagaimana akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan beramal saleh ikut sebagaimana amal 3 kurun pertama, terutama zaman Nabi Muhammad dan para sahabat. Ya Allah, hindarkan kami daripada segala bentuk bala, wabak dan COVID-19 dari negara kami yang kami sayangi ini, dan negara-negara jiran kami seperti Singapura, Indonesia, Selatan Thailand, Brunei, dan lain-lain. Dan lebih khusus lagi, hindarkanlah
COVID-19 daripada saudara mara kami, kaum kerabat kami, tak kira di mana mereka berada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.